Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Maske sithethe ke ngelo mcimbi wabafana abaphulaphula sesixashukuxa nje imeko le first half nangendlela sithe sayijonga ngayo ke thina. Sawuqala ke phaa kudonga lokugqibela labo phaa kubafana ngoba phaa sithi sawuthi ukujonga sibone phaa umbekezeli Mbokazi, sibone usiyabonga Ngezani, sibone phaa uKhuliso Mudawu, sibone phaa uModiba. Masike siqa sithethe ngabo ke ukuya phaa ke kuRonwen Williams. Masike sithethe ngalo donga lokugqibela le bafana. Ithi into xa sijonga thina ngendlela ekuyiyo, and kunesimbo esikhoyo abantu xa bethetha beanalyze ezi games zebafana apha AFCON, ufumanisa ukubana aba-analyze game bayabona ngoba besapota iitim zabo. Ufumanisa into yokubana ke ngoku bakhwela bezehlela phaa uNgezani, ufumanisa ukubana ke mntu bambona phaa enephutha nguNgezani. Bangajongi into yokubana uNgezani lo usebenza koluphina uhlobo, yeyiphi na into emenza aqhawuke phaa kula center back. Basikwenzela umzekelo, ibhola ezimbini phaa athe overlapha kuzo uKhuliso Mudawu, abantu abamjongi into yokubana ubuya nento overlaphile. Kunebhola aqhawuke kuzo phaa uNgeza, kuyanyanzeleka futhi aqhawuke ngoba nguyena ke wenza cover defense phaa kwelaa cala lika Khuliso Mudawu. Kwanyanza into yokuba makaqhawuke phaa kulaa center back, aphaphatheke ehle. Uthe megqiba ukuqhawuka yabethwa kule ndawo ebeqhawuka kwibhola, kodwa ngelakhi wafika phaa umbekezeli kaMbokazi wayichitha loo nto leyo ke, wayibeka ngaphandle. Yabe ke loo nto ngoku ayenzi bungozi. Sikuxela ke thina ke ngedefender emele abantu bayijonge. Neli goal thi lakorwa phaa likorwa phaa yiZimbabwe. Uba nibona kakuhle phaa abantu abaninzi bawujonga ukubethwa kukaMbokazi, bajongwe ukubhithwa kukaMbokazi yilaa player, kodwa bangajongi into yokubana before laa player ke iyobhitha umbekezeli kaMbokazi yenze njani. Isuke laa player kwicala lasekhohlo, kwabethakala icala lasekhohlo. Uba bekuthiwa i-central midfielders okanye central midfield defensive midfielder ibikwazi le ukhusela phaa idonga layo lokugqibela, ngeyingathe ngafika ilo lahlobo phaa kuMbokazi. Kuye kwanyanza uMbokazi makagqume, wagquma late umfana omdala. Yabe laa player ke seyikwazi ukumbhitha, yabe seyikhawulezisa ibetha inqaku. Kodwa abantu abaninzi xa beyithetha bazawuthi uMbokazi uthe kugqithwe kuyo wadrityulwa phaa kwakorwa. Bazujonga into yokubana iye njani laa bhola izibe iyofikelela phaa ekudrityulweni okanye ekubhithweni ke kukaMbokazi. Zizinto ke ezo ke kufuneka thina singabantu ke sizijonge. Ekugqibeleni ke ngosiphinde sikhalazile phaa umqeqeshi wabafana ngoqalisa phaa uYaya Sithole kunye ke nale nkwenkwanyana ke yakwaTebogo Mokoena, noko aphinda aqalisa umbula kanumber 10, noko Hugo Broos. Ngwena wenza umthwalo othanda uba luxanduva phaa kwibafana. Kumele uba phaa uSipho Mbulo umqalisanga laa game, kumele uba phaa uqalise phaa uRela Mofokeng okokuqala nje kulaa game. Umntu ozokwazi abe onepace ozokwazi uxhesha ezi defenders eZimbabwe zi-end up esenze mistakes. uSipho Mbula kanapace okokuqala, laa number 10 akamdlali ngohlobo loright, wenze iphutha ke lapho ke Hugo Broos. Sibuye sapho ku-defensive midfielders embini uYaya Sithole kunye ke nale nkwenkwanyana ke yakwaTebogo Mokoena abahlangani kwesasiso. uYaya Sithole out. Ewe noTebogo Mokoena out of form, kodwa uYaya Sithole umele uba phaa akamqase weba phaa kudingeke uTalente Mbatha phaa. Nguyena mntu umele uqale ke laa match ke uTalente Mbatha. Sawuphinda sibuye ke nge-second half ke baphulaphula. Nani ke ningake ningene nitsho nizibonileyo ke impazamo, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.